Yn bed, dechrau fod yndi, wrth gwrs, mae'n ddydd Sul. Ac, fel ydych chi'n disgwyl, mae'n 5 ar y rai rwan yn fyw dros Gymru gyfan. Ti'n rhaglen yn mynd? Mae'n mynd yn iawn, dwi'n meddwl, lle gan y martgad, eitha esmwyth. Ti'n brydferth iawn yn dy biws? Diolch yn rhaid eitha nadoligaidd ydy. Dwi actually sefyll ar hyn o bryd, jyst bod fi mor fyr ar hyn. Na fi'n ar tiptoes nawr. Dwi'n gwybod pan dwi'n agos i chdi. Mae wrth genedlaethol peis wrth yma, a na di'n cwestiwn i heddiw. Ydych chi'n licio peis? Ac os ydych, pa bei ydych chi'n licio? Dwi'n licio peis, enw chi. Ti'n licio peis? Ti'n licio be? Sorry. Ti'n licio peis? Licio peis? Mince peis ydw? Fyddai ddim yn un am bei. Fi ddim hyn am bwyta mince peis. Beth oedd mlaen dy Siôn Corn pryd wnaeth feddwl mince peis? A pryd o'n i fach, o'n i'n meddwl na mince beef ond mynd fewn nhw. Ydych chi'n licio peis, ta? Mince peis, e? Nes i fyta 6 mince peis mewn noson nhw. O'n i dweud nhw'n y micro, bod ddim 20 seconds i gynesu nhw. Tipiau cynnesu mince peis gen Gwen. Dwi'n dweud, wyt ti licio peis? Pork peis? Maen nhw'n gwneud peis lan yn Gaerdydd, dragon pies maen nhw'n dal. Dragon pies? Ie, mae 'da ti beef gyda fel yna, mae chilies yn nhw, a maen nhw. Pei efo fruit pastels, fruit salad, chydig bach o chocolate a mas bar, a top yr benod na fo, pei gorau, diolch chi. Heart attack mewn peis. Na, opla porc a stuffing. O, oce. Ond mae rhaid i'r beis fod yn really meddal. Welsh black a mushroom a ale. Pam wyt ti'n gofyn fi y peis? Pam ddim? Dwi wedi cyffroi chydig bach lle oed. Fi di swpan pobl cwm. Mae Mark wedi cael amser i dramatig. Ydy pethau mynd i wella mywyd ma? Poen amdano fo, dwi'n poen amdano fo. Os oedd y fodol i Mark a Debbie? A sy'n ma cath di hi dal fo Johnny ma? Ynddi, fe di hana Stacey wan ta? Oedd hynny'n anodd iawn i wylio i fi. Dwi'n siŵr, ie. Na ni, un mai well ydi ben. Dwi wedi bwyd o dawnsio na gyd. Dwi'n meddwl, dwi'n mynd am galwad. Da boch.